sao ile manuia ile vala aunga ile nu ilunga pe afaya le vala aunga pe afaya le vala aunga ilunga pe afaya le vala aunga ilenu ilunga ote ai le vala aunga ilunga Te ato e lau lau tutu o e na oti o ia Yesu Mava ai atu i le pupula o lana toe tu Pe au fia fatasi lana au fili filia Ile vala aunga ile nu ilunga Pe afaya le vala aunga Pe
make everything new. Jesus, one day you will bind every wound. The former things shall all pass away. No more tears. Yes, one day you'll make sense of it all. Jesus, one day every question resolved, and every anxious thought left behind. No more fear. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Yes, one day we will see face to face Jesus. Is there a greater vision of grace? And in a moment we shall be changed on that day. Yes, one day we'll be free, free indeed. Jesus, one day all the struggle will cease, and we will see your glory revealed on that day. 'Cause when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. 'Cause when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Yes, one day we will see face to face Jesus. Is there a greater vision of grace? And in a moment we shall be changed. Yes, in a moment we shall be changed. Oh, in a moment we shall be changed on that day. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We'll sing and shout the victory. There will be no more weeping, no more tears, and no more sadness. We'll be in your presence, Lord, safe within your presence. No disease, no cancer, no depression, just the fullness of your glory
when we see you face to face, face to face. Splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. 'Cause he wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead, three in one. Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great.
Tasi mai lunga fa mo mo lava pia standing free. Our God the Father, the Almighty God. Holy, holy, holy is our God, God the Son, Jesus Christ, King of kings, Lord of lords. Holy, holy, holy is our God. Lord, the Holy Spirit, our helper and our comfort. Glory. The Fire. The Fire. Fire of the Yeshua. Yeshua Tabah. Yeshua Yona le malosi umalava. Epaia. Epaia. Epaia le tua le alo. Yesu Keriso. Le lioli. Le tupo tupo. Ole wa soi fua pe lava o man malo le tua mau. Hallelujah. Epaia. Epaia. Epaia le tua le gana paia. Lo tato fso swani. Ole fa mafana ye o fano no. E oli ai loto tangata umo e fato tua ia teia. Wa paia le tua. Le ona le malosi malava. Hallelujah. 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 E ao i fa pe uma tato. Our God is holy. E paia tato mai severa. Paia. Glory. Hallelujah.
Hallelujah. Ia oi Yesu, bia oi Yesu le ao le kalesia. Pa manuila lo suafa pa nene ina lo suafa. Tai li tongiola. Tai lo tino ma lo toto yo fa lava lava lo maliu ma lo tutu. Fa tai le ola e fa vau. Tai lo fa ortanga. Ia bi ia lo suafa. Ia lo suafa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah, Jesus. Ia lo suafa Yesu. Ia lo suafa Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. O leola o ia keriso a oti tangatana wola a o leola ele o ia keriso a oti alu malaya a o se o ia keriso o le tangata fowia o le winga o le fam talanga o le tangata fowia le o se tangata o lalo le la o le tangata o lungo le la o le tangata o leola e whawawau o le tangata o le langi e tolu langi i tatununga o tuspaia o le langi mo mua la ele vani mulimo le fele i manu fele o le langi lo na lua la ele la mana masina la tatu te vavai la me te mini a o e tangata i pane tana e te vai tie i ese ia me o le langi lo tolu la fio i le atua o le langi tua tolu o lunga la o le la mana masina la o ele tangata fo o ia keriso o le tinalea o le tina fou o lo ia kelisi. O ia o le tangata o le ola e whababa. La tatu alala mai lalo, be seated, please. Sina mau mai le fionga le tua. I want everyone underneath God's house to read this scripture. Jesus said, do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. There are so many people, they trust God, but they reject Jesus. That's wrong. Tele o tangata e whatua tua i le atua. E la to tele e whatua tua ia Yesu. Lala le li liu la le o langa o tangata whai mai. E wa e poto poto e toi valea. Te tolu foi le fa penani staro le fa nau i fin i lo matua le. Wa poto poto toi valea. That's wrong. Fatua tua i le atua, fatua tua fo i a Yesu. Ai le fatua tua i ai i le atua. Ai ilo i a Yesu. Second one. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you, I am going there to prepare a place for you. The one who believes Jesus and God. There are so many rooms. Lili ul fasa moale, il fasa moa tato. Fa mai Yesu awole le atu watu vale o to loto. Fatutua i le tua fatutua fo ia Yesu e tele meno no fo ai le maota roto. Whanau, la mea le tau whanono. E leo lo o te ola e tele mea la usaune Yesu e no fo ai tina. There are so many mansions or rooms in our Father's house. La ua ia ia. Tesina mea atu atu vale vai le upule li liwa le fasamoa. Do not let your hearts be troubled. Ai li liwa to ina fasamoa. Awale atu watu vale. O tolot. O le atu ele o se mele li. Aso mai la malesi atu la runga wa ova.
Wa o le toto mawalu ngalo mo le toto mawalu atu saulo male vale. Ele se fa to tuanga le leile tata atu vale. E lua lo atu ati leila i popole saulo male vale. Se na fa to tuanga. Ale ufa malo si Yesu. Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. That's Jesus. Alio na mtenda tatu sami. Olo matua le. Lo la lo se ni sa ufai mai la alu siang tamala o walotu loha. Matua e te otilo o la tua mai o e fai i lo. Ti wo mai fana foi mai lo matua mai e fa ngau mau fai lo tu e mai i vai lau tau o ngau lo matua e leo se lo matua i nei o lo matua ma ata pena i tato o se oli ele o se no fuanga e ta pena i se aina. O te vatari se e oti. Ngai lolo po feme te alie. That's wrong. E ilo i elo walu mua. O le ola o ya ke riso. Pe o le ola o so ilita. Na walu mua. E o lava i o. In the name of our Lord Jesus Christ, I would like to say, greetings to all the ministers and their wives, the two families, friends, each and everyone who have been here today to celebrate and say farewell to Su'eletao, Tongia, Falo Loto, Va, Osam. Yeah, well. So may God bless you and be with you all from the beginning of this service till the end. O lea lau tui natu i le sunga ia seti, na nai seti kome, mo le amateino tātou se tātou. O le atatou wifo matalo. Le atua mamanae lo matou tama. O oe na matou tutupu ai. O oe fo'i e toe fo'i atu iai o matou o nganga. O oe o le matou lafitanga. O oe o le matou malosi. O oe o le matou fisosani. I taime o mai ai mawhatianga. Ma taime le taunga le muai. Fua i mai ai a te mātou le mauti noa. Ina ia mātou tū mau ai i le whātua tua. Ia te oe lo mātou tua. Ia mātou i loa le nei. Wa e tā pena masaunia le no fuanga. Mo e alolofa atu i a te oe. Mafutaina i mātou uma i nei tai ao e lo lava nganga pa ia. Tai mai oe i le mātou sauninga i lo na amataina. Se i o atu lava i lo na whaiwina. Fo i le vi inga i a te oe. O le mātou te talo lea. E ala atu i a Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. And everybody say, Amen. We sing to the Lord. Pia no ta wale upule o celebrate. Kako mai celebrate. O longa lawo o lang. Lawo i lang. Lai fia angel. Lai ori angel lang. Iri tangata ang sala ito tasi salamu. Lala tato pese mali pese ni. Pese atu i leli. Mabibi i lon swafu. Se atu i leli mabibi.
Fia. Na tu o ma tu le ora fa va pe auto sala mo. Fa to ya Yesu. Ora fa va ta. Ya, per te me lei a fa solo per tato o le feita wina o le fionga pa ia le tu. Pasta meki sa te ko tu sa. O to lo meki sa te ko o le feita ulanga o e tau tau or tu spai. Whaafonga mai a le whaita wina wa fionga wha wina no tātu ali. Tusi whiwhilia mai le whenga fōu. Evangelia Ioane amtau pa suma wha. Whaita wina whaipuma mua e wha ngata mai le whaipa suma wha. Whaafonga mai a ia fionga no tātu atua. Awale atu wale o tō loto. Ia tō whātua atua i le atua. Ia whātua atua mai fōi i ante au. E te le mea no fo ai le maota o long tamā. Ana le ai po wau whai atu i ante o tō. O te alu e sauni se mea no fo ai o tō. A whai fōi o te alu ma sauni se mea no fo ai o tō. O te to e sau. O te talia fōi o tō i a whātasi mau. Ina ia iai o tōu i le mea o te iai au. O tōu i loa le mea o te alu iai. O tōu i loa fo i le ala. Ua whai mai toma i ante ia leali ie. Mātou te lei loa le mea e te maliu atu iai. Mātou te mawhaia whape whea o nei loa o le ala. Ua whetala i atu Iesu i ate ia. O au nei o le ala. O le upumoni i male ola. E le alu atu lava se tasi li tamā. Pe ale ui mai ante au, ana i loa e o tau o au, po wai loa foi e o tau le tamā, e a mata nei foi o nei loa o ia e o tau, tau te wa ai foi ante ia, wa fai mai Filipo ante ia, le ali ie, e fai loa mai le tamā ante i mātou, o na ngata i leo mātou manao, wa fetala i atu Iesu ante ia, Filipo e, wa loa lava ona o iai ante o tau, a e tele i loa e au, o le ua ai mai ia te au, ua ai o ia i le tamā. Pese a foi e te whai mai ai, whai loa mai le tamā ia te i mātou. E te le tali tonu ea, o au o to tonu o le tamā, o le tamā foi o to tonu ia te au, o upu o te tautala tuai ia te o tou, o te le tautala fua na o au, a o le tamā o lo onofo i to tonu ia te au, o ia lava na te whaia ia ngā luenga, ia o tou tali tonu mai ia te au, o au o to tonu o le tamā,
O le tama foi o to tonu ia te au. O lea ia o tou taritonu mai ai ia, taritonu mai ai ona o ia ngā ruenga, e moni o te whai atu ia te o tou. O lea taritonu mai ia te au, e whaia lava e ia o ngā ruenga o te whaia, e whai foi o ia o mea sili i ia mea, a wā o te alu i louta mā, o mea umafoi tō te ole mai ai lo ingoa, o te whaia lava, ina ia vi ia le tamā ona o le atalii, a whai tō te ole atu i se mea i lo ingoa, o te whaia lava. Ia whamanuia le atua tātou whanongolongo i le upua le atua. Amen. Jesus Christ is the only way to heaven, the truth and the life. Talo whamawhan whananga, Pastor Pangia Fred. O le tātou te tano. Lo mātou ta mai o le langi. E pa ia lava lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo le langi a toa ma le nei lalo langi. Mātou tutu i au luma le nei tai ao. Mātou wala au le anganga wha ma walalo i la ufiu. Anga le lei oe ma wha ma whana oe. O oe o le atua o mea umalama. O i le langi ma le lalo langi. E o lava i lo latou soifua mo lo mātou wola. O e lava le atua e ou mea umalama. O au te talo i ate oe ala i a Yesu pe ona fionga no mātou whanongolongo i ai. Ai ai se mea mātou te ole atua i lona suafa e whaia lapa. Alo whangia la mātou sauninga i le nei tai ao. Te talo i lau whaamawhana whananga. Whaamawhana whana i ainga na lua. Whaamawhana whana i alo ma whanau. Paolo mangafa. O woma e masani. Ma i mātou uma wai lalo i folo malu le nei tai ao. Anga le lei mai a te i mātou ma e whaamangalo. Whaamangalo le mātou i fonga. Whaamamaina i mātou lo toto Yesu. Le ngata i le awa nei mamae lau whaamawhan whananga i lunga i a te i mātou umalava. Ua mātou wole mo mātou wala ua tuai. E ala i a Yesu lo mātou wali i mo lo mātou whaola. And everyone say amen. Leo tātou o atu i leisi pese. Au male pese lea i ona tui nā tufu i lea i moli mau le ai. Ia la tātou wala watu nei teime la tātou rai mai lunga. O ngi fiula ngofo. Ala maka huinga ngofo mai whapea mai le fia mai i amatou i eringo i. Ia me pese i tātou mabiwi. Ia lai lunga e ora tātou pese. Amen. Ia me pese.
Yeah, well, I have a non-nail, I will give this great, long opportunity for you to say something about our mother. God bless. God is good. All the time. God is good. All the time. Pei ona saunoa le sunga le apostolo. O le aso fia. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na ufa yatu nei mea ya te outou. Ina ia outou maua le manuia ya te au. O le a maua outou I puapua ngā I le lalolangi. A ia outou loto te tele. Ua o whaato I laloina le lalolangi. Praise the Lord. Ese le mawhanawhana wa fionga le atua. O le viinga ma le whaafitai le atua. O na umawhai, o na taitai mailo outou soifua. Ma so mātou wola, o mwhai ai o na tātou whaatasi le nei aso, mātango fie, e moli mawina, le aso fia, o si o mātou tina. Whaftai lau sunga taitai mo na uawanoa. Swafa manu malo Yesu Keriso, o te whaatalo whaatua I lau sunga le apostolo, talo sanga komi. Male masiofo ya sera. Whaatalo whai sunga I whaawhenga inga mo lato whaltua. Whaatalo whaatfo I awao mo lato whaltua. Ti akono mo lato whaltua. Whaapea ni mamalu o whanau o le atua nei tai au. Whaatalo whaatfo I tupu. Mae e wo mae masani. O mawhai o na tātou moli mawina, le aso o si o mātou tina. Whatalo whaatifo I a inga ngalua. Wa avea loto wafi o mai, wa whailea mawha manu yanga, mawha mawhana whananga, ia te I mātou le whanau. Osu ele tau, na soifua mai o ia I le aso se fulu valu o me, tasi le afe, iwa se lau, tolu se fulu maleiva. Ai ua whaamana vaina nei e le atua, ana ngā luenga, I le aso se fulu tolu o Februari, I le lua afe, lua se fulu male tolu. Ua amia e lona matai, ua valu se fulu male tolu, o lona soifua. Ona mātua, po ona tua a. O lona tamā, afu I e koli tafua. O mātua o afu I e koli, o le susunga le whaawhengainga, la mo sa, ia Iosua, whanapeti tafua, mai le ala la whanga o sale au mua. O lona tina, o lau poe so alo, o le ala la whanga o sa maunga, I savai. O lona tina o lu isa, koli afu ie. O mātua o lona tina, o sei uli niko, mai le ala la whanga o lua tuano. Ma Elena lona tina, o Elena akiau, mai le ala la whanga o ala mangoto. O le whanau alu isa ma afu ie e toa lima. O Elena mu lau le taini. So ele tau tongia whaaloloto o le taini. Kai o afu ie o le tama,
Faitaua senga ula afu ie o le tama. Ia male wii o laulala afu ie le tama. Ito atolu wa maali liu. Faitaua kaio masio mātou tina ia so le tau. Ai to alua o loo soifua mai te alama. Na whai poi po atu, si o mātou tina, ia so le tau, si o mātou tamā, ia tongia, whaalo loto wā, i le tau sanga, e tasi le afe, iwa se lau, ono se fulu ma le lima. E to se fulu, si ala whanau. E lima tama, lima teini. O waipule ulu matua, o tongia nora, o lalovi, koli, no fuao, moe wha wo senga ula, sene, losa, laulala, mamiko. Male lafa nang whai e tōtonu. O Joe, o Ginny, ma Jamie. O na toa se fulu tolu ai lea, o le lafa nang. O le lafa nang toa se fulu malitonu. O lo whapea, o na soifua, o lo feola pea i la tau. O le whanaua, lana whanau, lima se fulu malifa. Praise the Lord. O le whanau, alana whanau, e lima se fulu malifa. E sele even o whainu mera longa tua. Praise God. E to atasi ua maliu. O Mohammed Lala. O na totoe ai lea, o e na soifua mai, i asu ele tau, ma tongia whaala loto wā. E se lau malfitu. E ona o tau whaafonga, i moli maua i mātou le whanau ana pō. O le au le toi ho i ai. O te tantonu, o whaamalia ina, o tau whina ngalo, i moli mau a mātou le whanau. Mam, ia manuia lau whainga malanga. Whamangalo mai i mātou le whanau. E, wangau le mea tāwili le vai eli. O talai o futau, ma ua fo ia tūlana au na, i lona matai a lafa. Whamanuia le atua le nei aso, soifua, ma ia manuia. Children's song first.
For me.
O sui tau. O whikai a. O lo waswanga ngale kau sanga kuruiwa. O sifuwa lo me. O le ngungu whanga o le kuangu. Ia afu ia ka fua. Afu ia te fua. Oh. Koe nono konua. O whai o whai loko lengo no konua o whai o wha. Nera whai o whai lera. O koe ngaranga o walong ka maa o sawai. O sawai le ka maa lo konua. O wala lo whai o wai. Whai loko wha. Inga wa whai ngaro konua. Io fai lo de iau. Ia wā. O le mawhanga o whaloko. Ko se fulu. E 5 kama. 5 kengi. Ma le mawhanga o whai o whanga o le mawhanga o kokoro. E kokoro. E 2 kengi. Kasi kaunga. Whanga o lau whainga na le mawhanga o kausi o mālima. Se fulu kuru. Se fulu tolu. E o mana le kaimingi. La e pule a lofa le ati o lo soifua uma. Usalai. E ko a fiku. E ko a ongo kenge. E ko a fiku kenge. E ko ongo kama. Mawhanga o ako aranga sifukuru i lo mawhanga. Hey Nana, I just want to say that I miss you. I miss you every day. I'm sorry I can't be there, but I'll be there in 2025 to come see you. I love you, Nana. I'm gonna be malanga. Hey Mum, I just want to say I'm going to miss you. I don't know what I'm going to do without you, but I know you brought me up to be a strong person, and you know, life goes on, so I love you, Mum. Hi Nana, it's your Olele grandchild. I love you and I will miss you.
I love you, Nana. Mwah. Love you, Nana. I'm gonna miss your phone calls and your laugh and my travel buddy. I love you, Nana. See you soon. I miss visiting you, Nana. And I love you. Oh, hello, Nana. It's TG. I just want to say a few words. I love you so much. I miss you. I'll never forget the stuff you've done for me and my family. From buying us food to providing us with money. Just like to say all the stuff you've done was such a blessing to us, and that you'll never be forgotten. Love you so much, Nana. Hi, Mum. I wish you didn't leave. But I know Dad's there. So I just want to say I love you and thank you for all that you've done for us. And we will see each other again. I love you. Tina pele, ele ngalo oi, e mesi fo ele ngalo, tato tama, tu ngia whalolo tō wha. Te alofa i ati oi, tina tama, aso malava. Hi, Mama. I love you so much, and you know I'm your favorite. Manuia lau malanga, soifua. Auntie, on behalf of your late brother and his family, we wish you well, Manuia lau malanga. We miss you so much, we love you so much, but know that you're in a better place. God bless you, may He continue His loving care over you. Mom, whawhikai mo mea uma, whaukuanga, mo I maua, ma whalau, ma le whanau. Mātou te alolofa tele mo oi, Mam. Alofa le atua, whaawanoa se no fuanga mo oi, ilona mālo I le langi. Ele ngalo oi, Mam. Ele ngalo oi. We love you, Mom. Manuia lau malanga, Mom. Hi, Mum. Didn't know this day would come so fast, but I guess the man upstairs has different plans for us. I'm gonna miss you here at home with our family and stuff. You won't be there anymore. But thank you for all you've done for me, my wife, Paris. Safe journeys, and we hope to see you again. It's not a goodbye, it's just to see you later. Love you, Mum. Bye. Hi, Nana. I just want to say I love you, and I just want to say thank you for being there for us, especially my mum, Jamie, and my dad, Elijah. And I love you. We will never forget you, and it was really a blessing for you to be here for all this time. And yeah, I love you, Nana. Thank you, Mom, for everything. It's really sad, but I guess this is life, and we can only pray that it will find peace in God's kingdom. Please look after us, protect us, and hopefully one day we'll meet again. Sending all their love, Mika, and all the children, Ropakti, Louisa, Rosalie, Felicia, Aileen, and all your great-grandkids. Love you, Mom. It's not a goodbye. It's just that we will see you later. Love you, love you, love you. I don't know, I just wanted to say thank you for everything that you've done for us. I love you and miss you.
Miss you so much. I love you. Mom? Mom? Whaafetai mo mea uma o e whai e mo i mātou whanau. Whaafetai I lau tausinga. Whaafetai I lau alofa. Whaafetai I lau alofa le tua o ia. Whaafetai mo whaamanuianga. Leo o manuia ai ma ua masofi ma le whanau. Alu ma le fia, alofa tele mo oi, tō whāsoifua. Hi Nana, it's Maya. Just wanted to say thank you for everything you've done for me. So grateful to have a Nana like you. And yeah, thank you for everything, Nana. I love you. Hi, Mum. I just wanted to say it's an honour. It was an honour and still is an honour to have you as my mum. There was a reason why God put us together, and it taught me a lot. And I love you, and I'm going to miss you. Going to miss our drives out in the city in Australia, and miss our little music sessions. I would show off my music to you and my grandkids. I'm gonna miss you. I don't know how to let you go, but I'm gonna miss you, Mum. Love you, Nana. We miss you. Hi, Nana. I love you. Hi Mum. It's me, Losa. I'm gonna really miss you. I'm gonna miss your phone calls. You ring me 3 or 4 times a day just to ask me the same question. How are you? How are your kids? How is John? And you always say, if I'm a willa toya or malawaing, I'm very blessed that I get to witness your love, not only through sharing your love with me, but with my children. I always look forward to coming to see you, and you always snuck money into their pockets, except for Stephen, who would go into your container and take your snacks. But that's how they remember you. You always said to look after our children, Mum. And that's so true. Look after your children. Love them. And thank you, Mum, for everything that you've done for us. Thank you for your love. Thank you for your faith. We ask you, Heavenly Father, that you guide Mum and keep her safe now that she's finally at peace with my dad. So don't worry, we will see you at the cemetery. Not only visiting Dad, but visiting both of you. We love you so much. And we miss you so much. Mum. We love you so much. Dear Nana, thank you for everything you've done for me and my family these past years. We all really miss you and we all really love you. Thank you for spoiling us kids, Rodden. Thank you for everything. Really wish I got to see you before you passed. Really love you. Hi, Mum. Just want to say that all your grandchildren back in Sydney want to wish you all the best on your... Have a safe trip home to their grandfather, and most of all to our Lord, your God. You will be sadly missed. Cecilia sends her love. Saya sends his love. Little Boopy and Caden send their love, and little Stephen, and also Vayana.
And we wish you all the best. You are going to be sadly missed. Love you, Mum. Hi, Nana. I miss you, and I hope you're okay where you are. Be nice to Granddad. Love always, Vaughan. Mum, it's your favourite son, little V here. Mum, it's really hard not to come home and not hear your voice. It's very hard for me not to see you, Mum. But go now, Mum. I love you very much, and forever miss you, Mum. Love to Dad. Bye and love you, Mum. Nana, it's me, Tina. I love you. Miss you. I love you, Nana. I miss you. My dearest Mama, it's pretty hard to accept that you're no longer with us. I love you so much. And I am really at peace knowing that you knew how much I loved you. I told you as much as I could every day. You mean so much to me. You've been such a huge part of my life. Thank you for everything that you've done for me, especially my kids and my husband. I still can't believe that you're no longer here. But I guess it's life. It's just hard to accept, but I love and miss you so, so much. You'll never be forgotten. Always carry on. Carry with me all of your teachings over the years, and will instill all of the values and morals that you've taught into my kids. Appreciate all you've done. And I love you so, so much. Hands together and give our hands of praise. I do believe that Sualitau will never come back. And Jesus said, I will be with you forever and ever. His Holy Spirit inside you. Help you, bless you, and comfort you. So may the Lord bless you all. And this is a very special opportunity
for us to hear the word of God. Tātou te whanongolongo ai le upo le tua. Nā tātou pese ma le pese le lilingi mai alo ngā paia. E hape a sina tua i runga tātou. The upstanding praise. Loa ngā Wa oe o le atua e soifua e whaavau. Oe o le tupu ma le ali o le. Le atua oe na whai le langi ma le lalolangi ma mea umalanga. E le ma whaamatana ina lo le lei. Ai whaongare ne teimi ua o le atua i o se au na whaatau baa. Tautu upu oe ai o whaangangana ina. Me ia vi ia oe, ma ia iai se tasi e wha mawhanwhana ina, se tasi e ola, mō la o fio i nei Yesu. Vi ia la o fio ono suafo Yesu. Amen. Amen. Pa malulu atu, o te ia ua malingi uloi mata. Pa alonga po fa sarvanga leta. Ai wau tula ai le upu ale atua. O le upu e wha alo e tangata uma. Leanga tula whauna ale atua awana i whaia se atua ese i o luma. Ia ava i le atua, ia wha alo i le atua. Au e sa ungi wha alonga le upu ale atua au nae omi lau telefonu. Ia o te le pule ia oe ana u whamole mole atua ia oe tape. A wale a vea le telefoni manga oi. E nga oi e sea le upo le ola ia oi. Ai whanonga to toa. Ina ia lilo le whaila unga e loa le atua le nipo ne yaso. Whaftai le atua. Moe whaftai le atua. Whaftai le sunga le apostolo. Whaltua, ma le nofo a whapea ngainga e mai se le mamalu o le ainga o le atua i tonu po lua nei. E iei alo taitonunga e pe o aonga Yesu. Pe le whapoto whatasi. A o whea lava o iei o le ainga lava e tasi o le atua. O lo ngā nurue whatasi mo le vi inga o le atua, ma au ona whatasi i le atua. O na whanau fua, o whalongo so o a whaitau so o tusi nei, le ana whaitau nei. Ia o tau whatua tua i le atua, a o le atua tu vale o tau loto whatua tua i le atua, whatua tua mai fua i a tea, o Yesu lea. E saua i ai tua mana i wholofolanga na saua i e tele me no nofo ai, i le maota o lo tamaa.
Lona winga e tele toi tausu e se mete no fuai. Awal tele al tangata a whioti ai vai mai ia saunia le atua sou no fuanga. Le ai ele o se mea na le atua e fai. Wa lewa na umana fai a oi e puki atua ina ilo no fuanga le lani. E te anu ma le mauti noa. E te ele alu tau mate e te alu ma le mauti noa. O oi o le tangata o le lani. Na wafio mai Yesu le lalolani ma awa o na tangata. Ona yeila o tangata o whaalongo ma li liuma tali tonu on tatalo leo Yesu tama o leo avatu lau upu i au tangata. Ia e tausi a te ila tau i lau wafio ngapa ia. A wafo i o la tau o tangata ese le lalolani. Tasi na me i loa tangata whaolaina. O i o tangata ese le lalolani. Ina ia e awai ne e a mio fatasi ma le lalolani. Una whanofo amo mawhauwhau a tili. E ia te mi te no whanofo aina o amo mawhauwhau. O mawhauwhau le oti. Te awa pia sofi mailo mawhauwhau o mātua wa lewa na whailani tu ngasia. Ona whapea lea, tole kwa lewa ele ngalo ele aluesi. E mawhailana sa ua tātou le oti. Tau te atu abatu foi se oti le awala. Ngā whapea talo whai. E a whitai iai loa oe ma le oti. Ameni, E te lua whitai iai loa ma le oti. Na e whaanongo le ti ngā. E le whaingo fie. A le tae ua le upo le atua. E whaamawhana whana ai lau loto. E whaaloto tele ai oe wa o le whaamawhana whana. O se mea ia e mau ai le malosi. Mau ai le atoatoa. Mau ai le whatuatua. E whetai ai oe. Ma whainga tāma puapua ngā leo langa. E tolu tangata lotu o te iloa. O tangata e alu ana na alu le lotu. E pe alu ta whao. Na tangata e alu fuelele pe asi. E alu e baba ai. Ma le tangata e alu i le lotu. E alu e tapua i le nganga ma le whamahoni i le atua. O le mea fo ina o ina ita atou e Yesu ma tātou loa. Le whainga le tapua inga fina ngalo i le li o Yesu. Tapua i le atua i le nganga ma le whamahoni. E i loa so tangata u whaola ina lo na nganga. Ina e mawhai ai ona ele tau. Baba ai fua mawhai tio le tapua ina le samata. Ai tapua i le atua i le nganga ma le whamahoni. Hallelujah. Praise God. Se ia o whai tau atua nei upu i ele tusi o Ioane. Ioane ono. Ale tato tusi whai tau lea sa whai tau nei o le Ioane. E sfufa o le sa o le ia. A o le Ioane ono leo te fia amata atuai. I le Ioane ono, o le tala, i le whawhangaina Yesu, o le motu o tangata. E te lela wa maomis whamatalanga. Ai whai mai le whamatalanga leo te fia ai whai tau. Na whanga Yesu i nai a reto i lima, ma nai i ai lua lau. Na o ana whai ai Yesu i a te ilato o au nei o le a reto ola. Na luifo mai lani. O le ai lo tino mainu lo toto. E ola o ia e whaapapau. I le alaba tala no anga sa wha au pea. Whai mai Yesu au sau. Na au sau ina ia le whaia lo loto. Ai ia o whaia le me fina ngalo ai le atua. Wa au tau wa ai mai fo ia te au matau whalongo mai ia te au. Ai le ma whai au tau o na whatua tua mai a te. O le whatua tua i le atua, e te savali i to tonu o mea e leo vaia, wai tali tonu ina, mea te leo vaia ai. Le anga o le winga na leo whatua tua, whai mai tala a Paulo, i le tusi o e pelu, o le whatua tua o le whaalango langa o le mea o whaamoe moi ai, o le mauti noa leo le mea leo vaai ai. Whai mai Paulo tusi o konito, o mātou e saba bali,
I mea e lewa aia. Awa au na e lewa aia se mea foi lele ai katua tua. E te iloanga i le atua i o tafutafu. Amen. E te iloanga i ngai lau fale. E te iloanga i eiso se mea. Le anga la kona ta uan fai salamo. Fai mai fai salamo se lau tolsu ma le iwa. Fai mai wa esu e mai a te au. Wa esi la fia lau no foi lalo ma lau tu la i lunga. Wa esi la fia ma mai o mana tunatunga. Wa esu e mai lau ta oto ma lau tu i lunga. Wa e masani ma o wala uma. O fea e te alu iai. Lahi ai. E te lafi ai. I se tangata voi le leo lai tamo fai e whaton tonu lo wolang. A o lai te lafi i luma tonu o le tu. Hallelujah. Praise God. Pai mai Yesu, aua le atua tu vale o tau loto, whatua tua le atua, whatua tua mai fōi a te au, e tele meno no fōi le maota o lauta maa, ana le ai o whai atu, o te alu e sa ili sa uni se meno no fōi, a wan fōi sa uni se meno no fōi o tau, o te toi sau, o ta lia fōi o tau whatasi mau, ina iai o tau i mea, e ia. Hallelujah, praise God. Blessed be the name of the Lord. Ole atu vale male popoli. E peo se mea ua folo patato tu lole ngana. Ua folo patato ele mafau fau. Ma lave la vea to tono le loto. E le ma fai a tangata no fai se fofo. Na o Yesu ana te fai a fofo o melea. Ai leo ta ua mai e Yesu ya oi se vai e te anu e te inu ai. Po se fuala au te foloa. Po se tu ia oi ai vai mai Yesu au ala tu vale o tau loto fatua tua ile tua fatua tua mai foi ia tia o upu Yesu e loa I wa ia fasino mai a te tatou le au wala i le ola e whamavau o saunia le tua mo tatou. Hallelujah, praise God. Awana ia matua whamatala o ili wha ai loilo na au so whamatalanga I mea o ile langi ai la ia e whai atu iai o te alu, o la au walu. Wa o tau lon me o te alu iai. Wa o tau lua whai le ala e whai mai toma. Le ale ie. Mātou te iloa wha pewhia le me. Mātou te le iloa me te alu iai. Mātou te le iloa wha pewhia. Mātou te iloa wha pewhia le ala. O le tasi nei vaanga sili na ta aua. E te taun wha ta aua I o tātou o langa. Malama I le ala. Malama I le wala. E leo le lotu le wala. E leo ni mea fantino le wala. E leo nisia mea. E leo loto anga e auna e whaini mea te auna ai. E leo loto anga e whaino atu ai. Whai mai tala paulo na ia tia iai mea uma. Ai ni liulo na hola ia Yesu. Whai mai o mea sao ngā ia te au. Wale te au ngā. Sao ngā ia te ia. Mea wha masinonga ma mea wha ilei e whaale nuu whata ngata a. Te ita nei au ka whai te whiawhia langi. Ai ita ia o te ia na te ita lea tu. Hallelujah, praise God. Whai mai tala paulo, o mea lava sa ngā ia jau. Wale to ia ngā. Wala pisi. Tanga paulo numi fatasi tongi tono le la pisi. Mai wale to ia ngā. Ona o Yesu o manatu ai. O taota me umma. Ina ia o maua keriso. Hallelujah. Praise God. Ele mawhai ngā tātou o keriso le silima. Ale lalolangi le silima. Ele mawhai. Ai anu le atua. Ustai le atua. E te whiu e whaek saula unga pata moi le atua. Ina I whamalia I whingano le atua. Whai mai Yesu e le saun malo le langi. I lato uma e whai mai a tau le ali ie. Na o lena te whaia. Le fina ngano o lautu mai le langi. Hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Nau tangata e whaia le me fina ngalo I le atua. O le tangata nai e lofa I le atua. O le tātou tusi le ata whaitau. Whaitau so o ia e le uma le te leo le au ngana o mai ai. Lai au mai ai to tonu le whasinonga ina I tātou loa saba vali I mea le vaia.
e ave se ai mea lai whanau no ai o tātou loto. Wa lava lea, whatua tua i le atua, whatua tua mai fo i atea. Ai sa ilia la le uinga whatua tua na i loa lea, whai mai le tala e peru. O e noka, o le tangata na ave se ina e le atua, ai le ioti o ia, awa ai le ave se o ia, na fia i ai le atua. Aleluia! Glory, hallelujah! E tō whientanga tō i fia i ai le atua. No sau a mo mawhau whawhetai a sui. Whawhetai fo i le usoa au auna le apostolo i a kome. Maua, au auna nei, ona o ngā lulu e whātasi ma au maila wanoa i atea. O te la unga ai. O le tele anō whalo, o fia i e. Anga whapea atamata i oti e hawa kua mangi a nganga le anga i loto whale. O makua kumu a nganga le anga le mago whale. I lo tango ki le TV mata i meo sauninga oti. Ai a whaila sauninga oti e tele ana la unga le whaiwhi au i oti. E la unga le tangata lea ua maliu. Lea ua aluese. E lau meana na whaia. E se asea la unga whatatau le whinangalo le atua. Ai wa ai whaino mawhau le mea le na whai nei. I tautau te inonga I tau onga le sa moli. Ai te awa oso lo loto. So sangata lava out. Mua atu mai las whanau. Haifen aso na ngoto ai le la pena maliu ai. Lona winga o le vale pa masino i nai o le atua. Na wai whanau mai ma tausi oe ma e ola e lunga. Wai ma whaiona e mau le malosi ma e ngā ioi. Fa matalo fa masinonga po au men fai vale se ia o le taimi na toe ngoto I fai le la. Hallelujah. Wai le ilo se silvania. Na o le atua na te silafia. Na o le atua na te silafia. Au tātou wai lalo ifo le nei fale. O se vanona lei e se wha longo ai a fai wai talia Yesu I lowo langa. Fa fetai talia maustai le li o Yesu. Sabali ele to fai lo loto ai fai le me fina ngalo ia ile li lo langa o ia ta ia o ile ola fa bau e te sabali ile o mai fai mai ia o e te le alu atu a fai ele o usa loto la posto ia pete fai vo ia sa loto lo wa hati e ia to vonti le ai o le vo ia fia ola la apostolo le vo fia ola to vonti e fia ala mama tau o e o taua o ona le tua e ma tau ma fai a matu le upo le tua e le pepelo e le whawhilongia. Aleluia. E le toi tau tua ma tau ai ma tau te whai lo atu. Aleluia. Glory. Aleluia. Mai ale iloa e lo uso nei tapa pasamo se nganguange iai. E le lei oe ai ngā mawa tau ke le upus pasi lo ngangu a wawe e broken. Whai mai ele sta maloa ngango whanongongo iai. Whai mai pe broken ala English, but my broken English is broken your heart. Praise God, praise God. Allah whai la tua. Whai mai tala Yesu, il tus whai tau alea. A whai a lofa mai se tasi atea. A whai a lofa mai se tasi atea. Tausi mai a polo inga. E a lofa mai foi lo tamai a tia. E o mai foi ma ua ma lo tamai. Ma tau te no nofo whatasi. Ma tangata lea. O ei loa ni ma lo whaalo anu mi o tau no nofo whatasi yaso uma. O tango a tau whai e whaise tino whapera whapera tai le tua. Aleluia. O le au wala le nofo ma iei le tua. E a fio ma iei le tua ma nofo lo tapale. A aula le tua ma tatou. O ai se. Hallelujah. Praise God. Awa toi tapu ai nga voi whapea lai ma mao le atua. Le ai o lea wai ai le atua whatasi ma tātou whai mai pauru. E le tau tango pen whai na pa ai ai. E le tau tuli sa i alu. A sa se
e ami pe lui fota sina ia fioae o lo o iai fatasi le atua mai tātou o lo i o tātou ngotu le upo le atua o le taime tatala i le upo le atua o le atua le nā. Hallelujah. Praise God. Sa u fai lau whanau le sipo. Ele whapeo no whapa ai loa tua, mea matua ai. Ai no whai e uia o tō e pele o loto tātou whanga, o tō la whanga, o tātou ai. Au le langi mwhai aina ese le aina o tangata. E ese ai, pe a whai e le alofa le tangata i le atua. Le ngai awa o tātou tangata o whanau whauina, ai whatua tua i le atua, alofa ma le whamaoni, ele pepelo le alofa. Oh, fai lea o mai lesi aso. O manatua o le fai pia au la uloa umatari al fai tala al fai au. Ai teo fai mai fai au ma. E ma fai ele sumu na mafatua tulo. A le ane me ele mfai ele atuan fai. Oh, fiu e fa aru lo mafau. O fiu e feo so fai solo le mafau, po le ale mea. Al fai ngō fie i o le tali. Ai te ilo e, nā lana o le iloa. Langa vai mai le atua o la te fio tali e iloa ilo pot. Lai se la sila mai le atua, te iloa le atua fai tau hina le mafau fautangat. E te fiu e au fai au tala voi le e pe i e whaapele tangata ai sila fia le atua lau mafau fau. Hallelujah, praise God. Pai mai loa le alfa iaonga, e le loa e le atua, e le mawhai e le atua, o na pepelo. Le atua le nā le te au auna iai. Le atua le nā e tonu wana whaamasinonga, i le taimi e whaamasino ina ai oe, a wana ana ona whai e le atua, le whaoratanga, ina ia labea ina ai oe mai le leanga, ia e ola mai le oti, a le whaamasinonga, e ala ona whaatuina e le atua, se whaamasino oe, pe na whaapawhea ona e ola ina, le whaoratanga na mai e te ola ai. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Aina wanono. O leo whetala Iesu. E leo se upu le apostolo. E leo sa upu. E leo se upu a whawhiangainga ne. Aua le atua tu vale au tō loto. Te iloa. Ai pina whi musu ai whawhiangainga doa e Iesu tatu loto. Lenga voi o io le atua atoa o tangata atua. E o ai se memo la muto o tangata, e o ai sin tala mui, e na te whakafonga ina la. Ai ua ofo wa anga le tau atu i Iesu le mai le ma waila atu. O le atua tu vale o la atu loto. Ai leo se mai ma whai, o na whapea vili se poi men fuma. Se avatu iei le tamalea, le teine, le tamaa potina, ave iei, watu atu vale lo na loto. Le mawhai. Na o Yesu lava le fofo. Na o Yesu le fofo. Le ti ofa mai peteru. Au ane i o tau popole. Ai tu inatu mea uma tau te popole ai le atua. Au a o loo manatu mai o ia. Aleluia. E te leo wa ai amasona whai au mea i le aso ma le aso. Ai le manatu mai le atua ia oe. E le whapea hita le atua tangata sala. Ai a lofa ia oe. Manga lua pea. Sei e talia lan whautang. Oau. O le matua lotu e whakasa mao ia. O lo tama. Sa ti akono le whakasa. Ai o te whamatala so oala vai la whanau. Le atu ai ngā ti akono wape. La unga mai alwhai pia wala saupa. Ai nga nga ita tūlunga. Ai tu e peia la pi ia kungi pulu le ngofoi. Tu loa ai longa. No foi. Ai ka ngofo mau dunga whapa u la longa aduale. Kilo mai e tamata. Ai o whapea ita ai au me sa o le ala wota i dole lotu. Ia nga kawa ngau mātou o le lotu.
A le loto i talatu o le whale o le ainga, whale lato o pisingisi whai pankiki. Ai atu o le loto, o ka amilo i whalo le tua o ngiu o le ainga ngā. O popo umma le ainga ngā, o te tue whataua mai e latu pankiki. O ma ai le mea lo maua le loto. O tau ai. Au ai ma whai o ngai ngipi al po ai tau ku wainga le. O le mea ngai ma fuenga o le popole i le loto o jangata. Ele o nofo ai le ali o Yesu i to tonu o lona loto. Ai o le fofole mea. Tango talia Yesu. E te le talia ina. Pei foi le o se me watu atu e se sia oe. E te talia foi lo fatu atu ala ngai te leo pa ai atu ya Yesu. Asa tawa nau fo tangata tani o Yesu. Foi Yesu e ai la ele ta tonu ap so anya tu ele so ai la ele ta tonu fa mai au le tango i lima. Au le tango le tuna tu i fao. Fa fia na fa longo le upo le atua. Ai na te leo inoa. Nai iwana fa Yesu toma tu mai lo lima. Toma la le nga fasili ma ko gile lo me te alu ya. Ma tu gile lo fo ile ala. Apa ia toma I fa mai lo wali I lo o tu wai. Ai fa mai Yesu wa e tai tonu langa wa e tango mai. Ai amu ia ila to o le ba ai mai. Bela ve ai oe, o au mai tātou umalama. Ai tali tonu mai pēr. O mea ngai te alu fia ia I ele so soani ia oe. Te iloa o iai ai kupito to tonu o Israelu tonu ai kupito. Sa ola I au auna ia tua ai kupito, sa ola peo ai kupito. Sa whai mea whātasi mātua ai kupito. Ina ofe ei wala ngona polonga ona wina le tua mose au mai. Ona ave ese mai lea mai ai kupito. Ai au mai e o I le atua. Ale whala me lave. Wala tu avea le atua moni e tau tasi. Wa avea o se atua whao popo. I le tele o atua na latu au auna I ai kupito. Samoa e tasi a le atua. O le atua soifua e whapapau. Le atua e te leo tongi ose o ke sene na e te maanama ai. E te ala e tae uma na e te ala manos. E te vai atua walu a ele la e alu ave lau tanga me I whapapala la. Lai po I fo au mai e matangata le whatua tua whala la tō tanga mea. A o le winga na o tangata e whatua tua I le atua. E le popole fua la ngai alofa le atua I tangata uma. O lo fia ia o onga le li o Yesu. Fia ia la ngai fai mai le o onga nei tusi o pou. Ma te la ina le o lo ita mai au I tanga whawhanga. Awa te mawal me volele ina alu alwa ave e me ai anga unga wa ai kwa whale tonu e ia iawa I me ai. Ne ai. E te whaia ono le li o Yesu. E te whai lo whatua tu o I le li o Yesu. E te ilo oe o I fole au vaenga le na whanga Yesu. Na whai a Yesu awa tau te ngā lulue me ai o tino e pala. Ai ngā lulue me ai e le pala. O I folo lea whisili a Yesu. Lea li ea se mea mātou te whai a ina I o mātou ngā lulue a iao. Pai ma Yesu o le nei le ngā luenga. Al e tau te au nei le atua, I au tau whātua tua I le na awina mai eia. Te ilo ai whātua tua I le atua, I le ti ngai na le apostolo e tau whātonu ai. Amen. E te osoa, e kontrol mai o ma o e lunga. E te savali lalo nei, ai kontrol mai o e le langi. A whawhialanga o e tangata esi le lalo langi, o lai ai lo tamai le langi. Pe iau lea o ino lea tatalo. Lo mātou tamai le langi, lawa tau mai ai le whai a oe ma le atua. E ala I le li o Yesu, aleluia. Praise God. O lo tamai pa ia. O lo tamai le luluina lo na malo. O lo tamai whababau. O lo tamai o na malo si umalama.
Hallelujah, praise God. A iloa ia mea, ona mawhai a lea ona awana i e atua tuvali. Wa iloa le langi, o le whatua tua e te nofo ai, ma ewa ai atua ngai le langi, ma e iloa le ola e whapapau saunia mai le atua mo oe, ma mea uma e whamanua ina ai le tangata, wa a vea mawhawhini, ma atali o le atua. Hallelujah. Sa talia vo i ele vaengana o i konito i Yesu. Ai batu paulo ese ale atu ai ngata lia o Yesu e wa fai me loto ye. Fai mai leo paulo tau pa man lama o le nei a fai o ya ke riso setas. O le tangata fou. Wa mamai me atu ai. Ai fa fou wina me uma. O isi fa ola tanga fa ola ino tātou e le leile ya ata te ia ua fa le tonu fai mai lo ke lo ho ia ua e lofa wika. O fene la ko e oso mena i ka pe ele alofa tu no le tu tonu. O me fo e mai le tu e fo ro ma fa e fo o manatu e fo me te fai o ngai o inga ma me uma o winga e fo ele fa pe la mai le tu anta vale o lo tangata fo na ma fa ia ona matala mai si fa manuanga tele e au mai le tu ia te tatu. Hallelujah. Pai mai tala Paulo ia Efeso, ia ofu o tau tangata fou na whaia e fō linga i le atua. Ofu tangata fou. Na whaia e fō linga i le atua. Ai ofu tangata fou, te le pole a, pe te vai atu e whaasi mutua oe. Te le pole a, amene, E lai te fia ma e lofa lava i sos tangata. Ofu tangata fou, wa whaia e fō linga i le atua. Le anga ese o mantato fō linga. Ala ainga le tua fa ofuina le tua i le ofu fo o tangata fo e ami o tonu e ami o lei e fa maoni e le pepelo. Hallelujah. Praise God. Fa tai le tua. O te ilo tila va pe ilo lima wa ngalo la wati fa. Au te le lopo o tasepu. Fa tai ya. E pa ua i lunga oe. Fatua tua i le tua. Ai wapo pole le so o vai tu. La ahalu Yesu la afio le lani. La ahalu. Ai la e lau te le lopo fea e alu iai. Ma tau te le lole me te maliu atu iai. Ma tau te lofa pe fea le ala. Alfa matalanga Yesu le sa fa malau mai. E tele me no fo ai o to le maota lo tama e fa pe na fo ia tatou a ela ngona lo minga te fa lua fia e tele tau popole fo e so no fo anga le lani a wa o se fai tanga tau fe o ti se va ia sta no fo anga e le mi la kapi me ala fo le ai o la te alu mo ti no hallelujah le anga lo tatou ai na moni le lani. E siki seni e tātou le langi ono le li o Yesu. E iei taimi mātou te tala noa i mai si whai whi au tā mātou māsangi lama. Pai mai, tau o tō whiani ma tā whale a lei, tō ke kālesi. O whatu e tasi. E whiu e pesi mai whatu e tasi. Ai le iloa e nei whi au, lai wha ambai lau tāla i lunga o le mea, voi le he tā ua Paulo i a Efeso. E le o tō tangata esi au tōpo o e au mau. Ua nuu whaatasi marau pa ia, ole a inga fōi ole. Hallelujah, praise God. A whai wai whaolaina la mele ave sau pati. O oio tangata whaolaina, ole a inga ole atua. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ele ai tamoni mau e whai ai lo tina, o te alofa iasu. Te mea luatua i a te mima e lia ua maua fo i lea wanoa e mātou te mafutai. Ma mao i ai, ma te asiasi i ai. Te loa voi o te lea moni mauna ua whaafonga i ai, moni mauana. Ai a tātou ta pena ma sauni, mo le ola e whaakavau. Langa i tātou te tutu, tai tō tasi i lumo na fua whamasino ke riso. Te lol maa lia mena,
Whai mai, e le tau ta ua se si au mea na whai. E tau ta ua e oi. E tau ta ua e oi ia. Longa winga la ele ai ma se mea i te pepelo ai. Nei te ua e whau popo atu se mea vole le fōlinga whape te sao ai. E ia ia le au tu la vono na loo wa ia Yesu. I le tino. Ma whai a Yesu le au au le i. Se ase mea le lei o te whai o te mawai le ola i whawa. Ai lana mo mai malona manatu. E le lei ia. Whai mai Yesu lantali. Se ale mea te tau le lei mai ai a tia. E le ai se tasi e le lei. Le au soe le nei pō. E le ai se tasi e le lei. Wana ale tō tasi o le atua. Aleluia. Fai mai fai salamo i le atua. Ia e whaia se mea o te le lei ai. Ai sea, ngā o le atua le lei. Oi o le atua puli au. Tātou mani lia ia te ia mana fuafuanga. E te ia ua whapea tātou, e lei manatu au le ato nei aluai. Au o fuafua le atua, le taimi, ma le aso le tangata. Awa o le aso e oti ai, o le aso e whanau mai ai, ma le aso e oti ai. Whai mai foi whai la unga na whai mai e sili tau le leia, na ilo le suau le lei. Ma le aso e oti ai e sili le aso whanau mai ai, o lalo i fō lai whapea. E sili lo walu le fale o iai le whanoa noa. Nai lo walu le fale lai tu mua i tau saminga. Ia ai le isau mea mawai. Ai alu le fale o iai le whanoa noa e te ilo ailo i unga. O le mea tu mau lo mawhauwhau. E ta ofi mau e te mawhauwhau iai lo i unga. Ma ilo ai oe ta pena oe. Ta pena mo le afio mai o lo tātou whaolo Yesu. E le ngata le taimi te oti ai, a le taimi a fio mai ai le lii, o tātou iai i aso whaingatā, o eso i fua ma uola i aso le unga, aleluia, o tātou wa ai mea tutupu, tā lofa i lo tātou watu nuo Samoa. Tā lofa. O la ana o le whatau wa i lava, o la e whinau, ai lai tau ape tutono o la tau whinaunga, le suafa mamanu o le atua, whai maitus paia, au al tau fua le soafo Iova lo atua. Awai le pasa oina Iova, le tangata e pe e lafi lalo le soafo le atua. Amen. Amen. Praise God. Whawhetai le nei aso wa whaia le atua. O leo wa tātou o mai, tātou tutoi ma whau i le taimi sa soifua ai. E le ma whai ona ve seri o tātou ma whau. Aso uma pe lava ona te usu e le aso nei. Whanau e le te a ese o tō ma whau. A whaisa e whaia ni mea sili, a whaisa e whaia ni mea lei, e te ola fia mai whawhetai le atua. A whaia lea. E se le sele al tangata le mea sa ia lulu ina. O le fatu o le upu o le atua. O mātou nei o lulu seitu. E le ate e senga mani tonga o le alesa. O tele i alu seino. A o lo tonga o le alesa ngā ua whapea. Tongia. E le lei umma fatu nei e tonga. Ai whaalango lango le ola le fatu. I le mea lei pa uoi. Whaalango lango ele. Talo sia ele nei aso. Ia le leilo loto e ofi ele upo le atua. Alu mai mawhau, o lai soifua le atua. A whai tele i o atu i sasi fia sili. Talia Yesu. A whai tele o maltinoa me le langi, o lo whane nefu ia oe. Talia Yesu. Awa o io wana whai loa mai le atua ia te tatu. E te iloa, e te maua i lalo nei leo lai whawau. O tātou ina nofo mwhata tali whai mai. Te ioa i maa. Ai whai mai Yesu o le ngahoi. E le aita si mea ni sau wai. Sau e ngahoi, fasi ma whao matia. Ai luma atu upu nā lai i tusi o Ioannes Fulu. Lai ai upu whapea. O le hui whai toa. O le ngahoi lea mai whao mea. Tōna minga o tangata whai lele e sau
Pe sau au nga e sial mea o so mai ai. Ka re ke fiu e kau whapare. Al tangata e oso sao mai whai tuto. O Yesu. Pai mai leo Yesu nga oi nga sau ai nga oi fasi. Wha umatia. Koe kanga kura uola ua anu ese ua nga oi. Awa sau nga oi ele wapea mga o mea ia oe mga fo ia roti oe. Ai whai mai Yesu ua o sau ina iau tō maua leola. Ia maua atiri ai lama. Mea nā leo whātua i te maua i lano nei. Lea leo inga lea mea ia maua atiri ai lama. E wha wau pēr leola lina. A fiso tai tātou ma le li o Yesu. Ona fiso tai ai leo tātou a ngai le soifua mai le atua. Tātou te ola ai wha le atua. I leo langa le nei tātou te soifua maula. O le whamasi nonga le atua e whai lava i le atua. Au e te maa te le fia oso e lunga na fua whamasino le atua. Au e ola i le lalo langi le ni. Hallelujah. Praise God. So se mea tātou te whaia e whai ona o le atua. E whai malu tātou fia e pe ona u whai atu. E wha au atu ai lalo nei lo wola. E a maia e ola i ngei e sui e lalo nei lo wola ana e te alu ai. Ma oi le langi e te ola ai le no fua li o le atua e wha babau. E le wha pēr alu atu ngāna to e. O le taimi nei lea tātou te whe oi. Ia wha ofu ina tātou le ofu mai le atua. Ai a whai tātou te ofu lava i le ofu mai le atua. Le ofu, le tangata whau mai le atua. E maua i tātou e le lavalava. Te iloa le wha uinga ina o le lavalava. E maua e o le tangata lai a miotonu. Lai ai ola a miotonu e le wha pēr a miuleanga. Lai ai ola i le a miotonu o le atua. Whai mai paulu. Naua ia maua maia. E leo ia te au sa miotonu mai le tūla whanu. Nā o le a miotonu wa au maua i le whaatua tua i le ri o Yesu. Uso pe lele nei aso. Te lei lopena a sau, naina sau lava e te fia wa ai. Te fia mori mauina le oti o sua. Whai watu ala utala lea i lau tau tinunga, i le suinga i le atua o loo holanga. Na sui loo holanga i le atua i Samoa. Na sau loo kausona, tausonga mai tutuila. Sau tata iau le lotu le sempi. O te rafatuna nga sui le sempi, ma wanwa i le lotu le sempi i ngai leone. Au latu lea. O mauru mua do tonu o vai si o lima tangata pe ta nisi. O tu wapi lima wapeo. Ke ia e vālea. Pe wha ole ni kanga le tu. Ai le hai masasi sa mo mai wha o tang. A o lo tausonga le mateo. O te wa ai pe e te leo po. So stemi mate mo te ia e a ule te ia le tōturi. Te ia e lai whai taulan te spaia. O te loa mai wana tali le atua i lona nau sai ai. Ina ua maa o i le aso lulu i le fontu tali. Au wā o isi aso mateo e aso sai whai wala au ele tai o tū i lunga i wala matua. Ai pau a mea ngā mori a whi auto tonu lo loto. Pesenga. There's room at the cross for you. Sau va ai fo ia au. Sau male pese lea. If you take my Jesus as he passes by. If you take my Jesus, he hear your heart's cry. If you take my Jesus, you surely satisfied. If you take my Jesus tonight, au wha longa kuloloto. E saoa. Lai sila fia Yesu lo poronga. Ai lai ai fia mama fia poko. Usu pese ai fai mai fai tau. Wala watu tato o mai lumane i tatalo ai.
Ngā vabe ang utu lunga, e le whai mai se simo masau lo mo tō tuti. E le lima, upu ala o te talo, ai mai tau, no sa o whai tiopo a me whitangisia. No waru e tonu o le lotu. E le ia tō se lima upu ala o te talo. Au whaalonga o loa, pe ia se vai e tawhi. Wa ave e se ina wa tawhi atu ai, mea uma sa mawhai to tonu o lo horanga. Wa lema whain ta ofi o lo i mata. Aua fia lo roto i atu. E lema whain ngalo ia. Lema whain ngalo ia. Le aso. Nau whato ai loa ai o la soi fua le atua. Le aso na au loa ai. E iai le atua soi fua. E tumu i le alofa tu noa. Sa au whai maua lalo, mau talia le li o le ola. Hallelujah, praise God. Sa au pese i pese, mau tūle o pen e ngai lumo le whale o a fuku i pia. Ai alu lesi o kausonga tau au tua i lo ta maa, o te i le sau o lo ta maa matu whapango tā. O te nia, pai mai wa e ola e a sui lau loku, ola e loku le mafau fau, e le va ai le suinga o le olanga. Wa e ola e a sui lau loku, le loku e ngalo loku a e ia, mātua le lo loku e kākou. Na vawe ana o te pai tuai te mi e o ngā tuai. Pau al tala lo ta maa, alu e ai, moe. Ai ino o talia Yesu, ma o ai le upula fasioti na lafo mai atia. To titi o latu fasioti ai. Ai sa le mawhaina tau fia i lo unau nau. Lo unau nau. Nai wana au mai au e le atua i tononi sila. Le atua le na le nau nau atuai ia oe te le tadia. Le li o Yesu. Le lope misa so o lau a inga. Le lopo o anu le au ngau tupe. Ai te lo o eva ai tusi o Isaia. Le tangata na balo ia mai al whautanga. Pai mai aua le avatu au tu tupe me leo ni me ai. Ma matu menti ngai o tau i me le ma ona ai. Ia o tau miliu mai a te awan o tau a ai le me lo lolo. Te loi. Tusa le lea le lolo al fasipon masima. Ma le matanga o fia o me la mai le tua ia oe. Aleluia. E le lei me lo lolo mai le tua. E le mau a lunga ino toto. Te le mai ai. Ai te ola fia ai. Aleluia. Ma ofu atu ai oi le atua pe o Isaia. Le tangata na iai lole mamanu o le atua i tutono o le mamanu. Ma ia whapea whai a weo nei ai a whano. O au tangata la mutu le anga. O lo mako mau ma le runga la mutu le anga. Aleluia. Praise God. Pai mai ngā ngona a lele ma a se rafi male ofi o mai ele malala whapipi i la mutu. Tau le atua mea tonu anai mai vai ai loo langa. Whanongo lo mai sei el tala lea. Le lo ape ia yangi so inga te masa o isolua. Le lo po lane fai. Ai fai mai tala na whanongo i sei. Oi e o te awinati. Oi e luatu mo i mātou. Le ai, o au aunane. Ele o tangata i tei awa iai i. Sa whanongo i le kola le tua. Sa langona le tua. Sa ioe le tua. Aleluia. Praise God. Sa le popole a i nisi mea. Wai loa le se senga le leo le tua. Au e tu mai ipo e nopo il pito i tua. Po e tua atu i toa. Au e langona mai le leo. Aleluia. E alofa Yesu ya oe. E alofa Yesu ya oe. O le alofa Yesu a wina ma. E ai o ia le tua. O mai le si po e whai o tuela o tano blau fo ia. O mai le si po. Ai whai a miti. Ke iloa. O au staan whai miti. E iloa ia i o se whape kukusa ke leo nga miki ma miti. Ala miti lana whai. Whai mai. O lao te tū luma le kāresia. O lao te awa o hina le upua le tua. Ai te ilo vai atu le kāresia.
e singa mauru kanka. Mawala i lunga mafau te ale winga. Te iloa e mana ole atua ia matua whale nganga le kalesia. O fina ngalo ole atua ia matutua whale nganga le kalesia. A ole sia umiti le ngalo fo. O la umiti le e ko isi ma umiti se fa matale si fo ia mo. Mo le si fo fa la umiti ola e fa la wao. O la te tui la papa la fa la wao. A o la wao nga o la fa le tusi le a wao fa pe lava ona lo fa mai le tu le la lolan. Wa ia o mai lona tali to tasi na ia le fa no se tasi fa to tu ia tia. Ai maua le ola e fa pau. A o la wa ona le fai o te leo tala noi ne tangata na wa ua ai lau te tusia le ata o le fai upa o wafu e fai whengo kango e tusi le ata o le fai upa e te ilo e leo alo iloa ai ola ai upunga e te ola ai lenga o le tatou te nonofo lava a tatou wha le tonu fai maia le tala o lai tu le matau ta fu o la au umma le fu mai fu le o atu le tau va na e papatiso ai pa mai ani papatiso fu mai ni fu o salmo ai pa mai o le auto si upumna fa sei o ai va tu auto to so la ese tau sanga ile ata ile to sa ata li o le tu fu mai ni fu tau mo salmo ke ia o mo ma fa i si foi e kale si voi tau sau a mata mai ai ma tau sa iri e ki nga la vanga ingo pia ai ba kwa fa u ko fia ko fu mai ni fu ta tau ma sa mo la tu ma tau ta fu la au mai le fu mai fu le lei e taia ma la fu le talia Yesu e te ola wa una le ala ma le pumoni ma le ola ele aluatu lava se tasi le tamā. Ele aluatu se tasi le tamā. Te ale ui mai ia tia. Nau Yesu wa le aises. Yesu wa pili okaloa. Le ai masas. Ele o se lotu. Ele o sesi atu ainga whapoltonga. Ele o sesi a mea. Ele o se to angai me whai. Ao ia me uma ia te awhai ia Yesu lo ola. Talia Yesu e te ola. O le pese na sa whamani ai nai lo loto. Ta tala lo loto se ia fio ai Yesu. O le atua na te avesea whaanoa noanga mawang sala. Pena te le talia o ia i lo wanganga a. Ta tala lo loto se ia fio ai Yesu. O aina sau o se uo o tatou ainga lua se si lava sau a vea le nei aso a vea le aso le nei aso fai no ino o langa fai mai tala pe talu o pape tai le atua le tamalo tatou wali o Yesu Keriso o le na whanau fo wina i tatou i lona no patele ina ia e o ki le whamoe moe o le toe tu mai o le ni o Yesu. Aleluia. Ai fia manuia le whamoe moena. Aleluia. Tantana lo loto. Glory. Aleluia. Via oe le tua. Via o Yesu. Via oe le tua. Aleluia. Mafetai tama. Aleluia. Whamanuina oe le tua. E mai le tala. Paulo ia konito. Ia whamanuina. E tua le tamala tato walio Yesu. O le whamawhana mai a te wato. E whamawhananga. Mato te whamawhana tua ia tato. O ia le auma me le uma. O mea sili. E aisa te tusa maoe le tua. Aleluia. Ainga kanoa. Mana ia ia koe whai no whai longa. Te tasi le talia Yesu. Whanau talabau.
Ai ai sa tasi le talia Yesu. Ele o sei to Yesu o tawa no mai o le lofa. Ele fia ngalo o fano sa. Ai mau e tato uma le ola e fano. Hallelujah. Praise God. Hallelujah, praise God. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. You will never enter the kingdom of God unless you accept Jesus Christ as your personal Savior. Be upstanding, please. Please, can you say this prayer after me? Dear Lord Jesus, I know that I am a sinner and need your forgiveness. I believe you died for my sins. I want to turn from my sins. I ask you to come into my heart. I will make you my Lord and my Savior. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Alawati usunga alivapengaika ya sale Paulo, right? Yo la fai wila tato. Tato we Yetu mauale vi inga ya te oe. Whasutai la upu, o le ola. Ia whaola ina ai, ia nganga, se tele mo oe malo malo. Nei pēlau wha whanawhananga, i whanau, ai mai se fo i wa inga nganga. Tālo tama, Hallelujah. Ui ma leo I mātou lunga le ala. Sau ina I mātou no toto pa ia, toto manu malo. Mātou wala ule ala tua Yesu ke viso la mātou wale aola. Lo mātou tamai o le lami. Ia pa ia lo suafa. Yo mai lo malo. Ia whai o fina malo le laro lami e peia na whaia le lami. Ia e koa I mai a te mātou le asinei. Mea ai te tau me aso. E whamanalo I a te mātou I a mātou amasala. Peo I mātou whoi o na mātou whamanalo I nātu. E wanga I a mai a te mātou. Aua whoi o te ina mātou whaoso songa. E la vea I mātou whai o reanga. Awa e onu mā lo marimana. Mātou mai I ina whaapapa. Amen. Praise the Lord. Ya, te minei la tatou o atu umai oi whanua tapu cemetery. Yo ngā lela whai tatou whai ua tatou saning. Tama molava no whalo ia avatu losi o tatou tina. Ia o le afortasi. Le ia I tatou risi le afortasi whai tatou saninga I whanua tapu cemetery. Yeah, Auma, yeah, we warmly invite you all to come back to the home here, yeah, to refreshments. Let's
lo fai fai ngata tale mana tia oi tina o tu ua lo a hinga ai mafuta tu le tama ai ui la fai lea o te ono sai e pea o te langi le nei pese mo oi tina la pele e tangi e nge fatu tangi ai le nganga mani ni loi mata mo o misio e mama Oh, falling into my bed, luma. Oh, lole, oh, my. Safia toy follow atu. I'm my email and my futanga uamoa tu. Nana uamsia oh ileva ai. Lepa imayo lima fa ama fana fana mai. A oh my it's a talo. Na ia o malolo. Olo alo faele ma faio na fangalo. Amu ia oe wa fia fia ele la. A o une o tino for maletani. Ai ua o mautino te leo toe whano anoa. Oh mai mautinga te leo toe manatua. Misia lava o etina. Misia lava o etina. Ole fatu ole ai. Ole fatu ole ai. Wa e alu se atua olo e mata uale matu. Wa se ata e fa asolo mai le ma fau fau. Ma i mau pe ana i tuna for mai. Ai ua bala au mai lo matai. Lau au na lele na ulu fale mai. Tina e silo tawi lo le penina. It's on a tile and my fire on a fire tawina. Olo alo fai fa amani. Sa enga lue male puno wai. Ole atua sa fai ma o tai tai. O ole tina moni. O ole tina moni. Ai sa wia o tina na e alu. Sa te toe pelo ai se aso. O ana le uma e a o mulaina. Lau sala ana lele e alu pele uma. Amu ia oe we fia fia e lela. A unei o tino for maletani. Ai ua o mautino te le toe fa ano ano. O mai mautinga te le toe manatua. Misia lava o etina. I'm okay. Just a bit of uneven. Just the ones you looked at. Come on, Papa, Mike.
Tātou te whātalitali atu, male matua, whaamoe moi. Ia ke riso le li'i, o le na ola, na oti. Aina toe tū manu malo mai, mai le tū na mau. Tātou te whaamoe moi, i le aso. O toe whātutu ina mai ai e na oti, oi le li. Ma tātou mafuta ai le malo le atua e whāwawau. E le oti o ia, o wā o umana whetala i Jesu, o e whātua tua mai. E le o lava ia i le oti e whāwawau. Ia vi ia le atua. Aleluia. O mātou atua sisilia se, o le tupu o tupu ma le ali oli. Le atuana e koa whaina me o mama e whai al tangata. Ina ia whailo ai au ngā luenga ma mana alo mātou. Mātou te whaafitai. I le soifua o sue. Sa mātou whaatasi ma mātou mōli mauina whaatasi. Le le lei sili sili o lau whio. Whaafitai ua whaatau nuina. Lo mātou whangoe moe le nei aso. E toi whawhangoe ia te i mātou. Ia pea i mātou antangata e whātalitali atu ma le mauti noa. Au ai le pe pelo lapa oe o le atua. O le na mala awina i mātou whaatai. Ia oa oina pea i mātou umalawa taitu atasi. Ai mai se o le whanau o tuua. Ina ia mawhai o na mātou sa bali ma whaonga. Au wala na whaonga ina e le neitina.
e whai ma whamanianga i o lātou ola mai mātou uma. Whāpitai te lele atua, au whamanianga i au ona nei, mea uma mātou te whai. E vi ia i lava lau a pio e whāwabangu. Tau ina i o mātou ola pēr e whātau nuina lau whinangalo. Au mātou i ai le ola nei, whāpitai le atua, ona o le suafa manu malo olo mātou li whaolo Iesu. O lena tu e tū manu malo le oti o ia lava, na te tu e whātuku ina i mātou, i le aso le ngāta anga. Vi ia o e whāwawau ona Iesu. Amen. Amen. The blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. A komo e leo wa i fua i ki ala longo e mapu i ki aolo le saunga. Ki lau suma le kai o le saunginga. Ki lau o pionga li. A poskolo. Molo ua wa. Na avele leo kaua e pai mapoa kau moli o pai o ainga ia. Ai mese le pai o whangau. A si o mako ki ngā ia so le kau po le a pionga ia pu. Konga makoe, mo le apionga ia kai au. Pa mori a koe le nganga pa Afrikai. Pa malo. Le ngā luenga ma e ai lau sunga le. La poskolo man pa ia lau fai ngā luenga le kua. Se kaini, pa uaku so kou ang kongu tika maa le ngei ainga. Kaini anga malau ai le kua se o mako ki ngā. Le mapu lau kou ngā luenga. Ao le kaiao malaso le ngei. Ia leo mau kuaku le sao se o mako ki ngā e longa oli sanga kou. Te iloa i malonga kua. Pa pelea le pa ia lau fai ngā luenga. Mako ke wala au whalo alo aku. Sumai makalamai au. Wa ia lau fai ngā luenga. Lau a fionga pakele. Lau fai ngā luenga le tua. Mo kou fatkua. Pa iyo e kalesia, mali mamalu o samo poko le so, susumai makalamai au, kako mapu ange le ho, le so amale, falsale anga pa ye ngele, ola pa ye se kako malu kau, ya makako ka pawai, to our case, Kanan Samoan speaker, on behalf of the children and our family. We love to invite to all you guys. It's not a refreshment, but it's a feast. Welcome. More welcome back to the hall where we're having a service next door. That's where we are meeting and we all say goodbye. Thank you very much. Mana ya mana
Manaya, manaya, lelangi, heletoyai, onifa, tofa. Fa'alongo ile ai, manaya. Fire, mapulea, vai mai ona vai ma nanaya, ona la savali efe oni auro. Manaya, lelangi, heleto efa ano apetinga. Manaya, lelangi. How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Eletoyai onifa tofa. Oh, Mom, I love you. Yes, I do. Please wait for me, Mom. I'll be home very soon. I never knew just how much you meant to me till now. You're so many miles away across the sea. Only God knows where or when we'll meet again to hold you in my arms once more, to hear your voice and to see your smile. God, please do keep my mom. I never knew just how much
meant to me till now. You're so many miles away across the sea. Only God knows where or when we'll meet again to hold you in my arms once more. Your voice and to see your smile. God, please do keep my mind. Always will love you. I always will care. I never will leave you. Always be there. My love will carry you higher than the strongest bird can fly. Always will want you. I always will be. I never will fail you. Us, brothers and sisters, children of our mum, I'd like to thank all of you, our cousins, our second cousins, our nephews, our nieces, our complete combined family, our friends, our mum's side and our father's side. We would love, we would thank you from the bottom of our hearts for this right here in front of us. The final resting place. For all your support, your prayers, we needed it. Lea pongi sa leua ufikia ka ko ainga. Leua makafi. Onga ko kalo. Or ko lofa. Let's go on from here and keep this bond for years to come. Once again, thank you so much from the bottom of our hearts. I'm feeling hungry. If you guys are, let's go. Anyone else wants to make or say anything before we leave from here? That was our Lord above. To be proud of you guys of this moment, family that's come together. So you know, as Uncle Moy said, to Father Moy said, as we now look forward together as a family and look at the stuff that you guys have produced. So as we go forward, that God continue to bless this family. We know next year we come together.
together another 300 plus the way you guys are going. But may God continue to bless us all. And that our mother now rests with your dad and all our loved ones above. God bless us all.